Ngarang numidangda Kuki Shing na bom Yaona AKANBA attack Chatharakpada bom na PANBADAGI Nupamacha ama PHIVAM THINA SHOKTUNA HOUJIK MEDICITY da ARUBA PHIVAM da LAIKANNARI Thaudok aduda soklaba Nupamacha adudi Fogak Chau Ikhai Awang Lekaidagi Longjam Bor Babugi Machanupa Longjam Naucha Chahi Taraganipani Thaudok aduda Mahaki Oi Thangba Makokta bom machetna panduna Mahak ARUBA PHIVAM da Shokhibane Press na fangbo paugi matungin na thaudok adu ngarang numidang pung 12 rom taba aduai da thokibane Kuki Shing na ngarang numidang pung 4 rom taba aduai dagi hauna Fogak Chau Ikhai Awang Laikai ga thangnana leiriba khul Shing gi bunker da leiriba haikol hairiba mafam asidagi Fogak Chau Ikhai Awang Laikai da nongmai kapsilaktuna akan mamong de attack Chatharakpa horakibane hairi tungda numidang pung 12 rom taba aduai da nongmai da natana vom kaya maikai ahum dagi kapsilaktuna akan mamong de attack Chatharaki Maduda yum manung da leiriba longjam naucha bom na panduna ARUBA PHIVAM da sokhibane bom kapsilakpa duda Fogak Chau Ikhai Awang Laikai gi community hall da hangliba relief camp tasu bom kapsilakhi adubu bom adu pokhai haudre hairi soklaba naucha hauji north ewosi da leiba ras medicity da ARUBA PHIVAM da LAIKANNARI pawasi file tawba fawba da mahak operation ama tawna ba thawrang tawri hairi thawdo aduga mari leirana naucha gi mandom chana thawdok adugi matang da TOMTV da hai Kuki Shing na hauja micham miyam de attack chathaduna asopan nang haliba sida lengak na mityang changbiyo Kuki Shing na maite gi khul Shing manakta vankar sajiliba Shing lengak na thuba matam da lokthokpiyo micham miyam Shing da awaba nang hanbiganu haina fongdorakli amaromda naucha gi makhuran hai maite khulga naknana Kuki Shing na makhoi gi vankar kya sajilakliba si lengak na mityang changbiyo micham miyam de attack Chatharakpa sida lengak na mityang changbiyo haina fongdorakhi bom Chatharakpa ay imunida tinje jida gitaraga makasida okaiduna Holanda tawriba nupudi makse nasingarang bom na pamda sokko ngakin som tunda leiba si pudi makase sokko ngakani aduga son mamaida lei sokko ngakani aduga si thanglaba ka mamangsida mayambaduna tumbani Sidana manau ba atom badu sida tumbali tumbali da bom de tumbali pokhara pairaga pan bani bom de yaw machin masak sing yang mayam jengyo sida lairi basi si bom da yaw masak ngatani angang je hojik medicity da hojik LAIKANNARI adu karam thoka dino habidi tambangamdri ma pali je ko khoigi khoigi na gi mathak sidan sarkar gi makeda khoina haining badi taseng ngasi army kya asana phan kya adede moi kya na singi la hoba kuki militant singi bunker singje thugaire da pawdadi kya ma hai khabar da kya ma hai adubu ngasi bunker de hena masing yam thalaktu na ngasi ai ge lekai da thoi bajini Nomai hajukti nomai Kuki militant sing na nomai gi mohta bom ngata sin aduna landa bagi phem ama lae maram maduna sarkar na atubu matamda khoi nangnana leiriba Fogak Chau Ikhai Awang Laikai 1 hariba jaga sigi nangnana leiriba banga sing si atubu matamda thugai biraga khoi shanti amtang purukpodo pamje pung 8 jidagi horokpani ba moina sum kapaje khoi gi na hauba laite moida aduga pung Tara sidagi moi je bom je mana thajileba angang hije lai khanghaudreba aiju moi ju hangoi leramaga leiram dena khalaga lakpadudadi moi thokre na khalaga amuk changselaga angang je tumammaneba adu bom je tara khare ama tarakpa je pokhai gi dere maning de tara khare khangreba adu ai je hogola sake to bujida ama muk tarakpa jina muk akhoi gi committee hon jida tasela kai greba adu ga mo amuk tarakpa jina mana thajilaba imung da tagreba imung da tab je ai hogot ke to bakanda pokhai rame aduga mayam bazina sinthораga akhoi inaudo bomna pandana gyan tadre harapade ai hogala sela kanda mayam numai kanna kamnari mayam marak tu dai selaga mayam kauraga in angang jam ta confuse la on mayam kauraga in khomaka da akhoi alambi tan akhoi chinthoeba chinthoka aduda hapaga purak pane angang ji thopsi tang hai ma sai raban maina leiba je ngamdre haba akhoi je aduna akhoi gi Manipuri sarkar jumangai India sarkar jumangai moina somji enga ga leiga duri bra moina tauri go jaga dra sini akhoi na hari je